Ngokutitfoba lokukhulu bangqwele egameni likaJesu. Lumi phambi kwenu ngumake wakaMakhathu Sibongo. Senzisiwe ngiyakholwa inkosi uJesu. Haleluya. Phendukile bazalwane. Haleluya. Cela kuvusela emazulu. Haleluya. Baba uNkulunkulu inkosi yethu Jesu Kristu kanye namoya ingcwele phakathi kule ndzawo. Haleluya. Vusele bafundise egameni likaJesu. Ngiyatitfoba kakhulu phambi kwabo ngivusele nabo mamfundisi. Haleluya. Bonke labakhona phakathi kwalendzawo. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Vusele libandla lonke bazalwane. Labanye baqhamuka khashane. Haleluya. Bomcobaneni, boshuzindali, bongodini, bophondweni. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Sibonga ukuthi nakithi bazalwane livakele lelivi. Hallelujah. Lelakhuluma ngeJeremiya noma Simakadze akhuluma naJeremiya athi ngifunele bafati. Haleluya. Haleluya. Ungathi wathi awufune nje uhambe tive netive. Haleluya. Bathi labafati nawubafuna ungathathi noma engangimuphi umfati. Haleluya. Haleluya. Ungathathi nanoma engangimuphi umfati. Haleluya. Kunento lekumele uyibuke kulomfati, hlakanipha. Bese uyabalanza. Babese bayabuya. Haleluya. Athi babese bayalila. Haleluya. Sibonga ukuthi sikhona. Haleluya. Sikhona bazalwane sitolila abafati. Haleluya. Sitolila bomake. Haleluya. Fusele bazalwane make wami. Haleluya. Haleluya. Ngalokhethekile umamthiyane. Haleluya. Njengoba ngishilo ngathi bakhona labanye bomake mfundisi labakhona phakathi la kule ndzawo siyabavusela. Haleluya. Ngimi phambi kwenu bazalwane ngingumfana kaNkulunkulu. Ngime ngemandla kaNkulunkulu. Haleluya. Angimanga ngemandla ami. Haleluya. Kodwa ngilekelelwe bazalwane. Haleluya. Ngangasu nje nangingatibala bazalwane kuyamangalisa. Haleluya. Ngangilo muntu othanda kakhulu timvo taseveni. Haleluya. Uma ngifika kuKristu Jesu wangitshela ukuthi ningalithandi lelive. Haleluya. Nga understand nje lokho ukuthi ningalithandi lelive. Haleluya. So bazalwane nakule mini yanamuhla sibonga ukuthi siphiwe lamathuba sitolalela uNkulunkulu. Besikhona la uma sifika bazalwane on Friday uyakhuluma uNkulunkulu sibafakazile. Haleluya. Kuthi uNkulunkulu bazalwane uyadzinga labafati lebatawusale bayekela tindzaba baye emthandazweni. Haleluya. Bafati labatamesaba uNkulunkulu. Haleluya. Bafati labatamfuna uNkulunkulu. Haleluya. Ngalalela ekuseni kuyakhonzwa futhi enkonzweni yasekuseni emthandazweni ongu-5 bazalwane khona inqakade yaNkulunkulu ikhonza bazalwane ngelivi lendvodza lebehlele eqhibini. Haleluya. Thina ke mbula uthi sowuhlela isikhathi. Yebo ngiya understand nawe babonile labanye bayaphila. Haleluya. Ngobe livi laNkulunkulu lithi wafika Kristu Jesu wayibuta lendvodza. Indvodza yaphendvula yathi kute lotangifaka. Haleluya. Ngalamanye amagama bekababonile labanye babathwala babafaka. Haleluya. Tinqekati yaNkulunkulu labanye bebangakathwalwa make bathi lokhu bebanako bokubavuma nje ukuthi bavele batidumsete baphume. Haleluya. Bathi yona lesimo lebeyinaso tinqekati yaNkulunkulu bekusimo lesimatima. Ngoba umuntu nasekafuna kuthwalwa bazalwane sekumatima. Haleluya. Umuntu nasekafuna ukuthi umthwale angasakhona ukuthambela kusho ukuthi lokugula lanako sekumatima. But yafika indvodzana yaNkulunkulu bazalwane yamsindzisa. Singalalela bazalwane nagogo uyasiyala ekuseni. Uthi kwavula tivalo. Haleluya. Uthi nawe saluvula lenhlito yakho khona la. Haleluya. Kuze uNkulunkulu agqoshe tintfo takhe. Athi sihambe sibafati lebanetimvo taNkulunkulu. Haleluya. Ngoba umfati lonetintfo taNkulunkulu bazalwane umva nangokukhuluma. Kuthi lo kunetimvu letigcutshiwe letila kuye. Haleluya. Umbona nje nekuhamba kuthi lo hayi khona kunento lekhona kuye. Haleluya. Namanje inceke kaNkulunkulu bazalwane thishela we-Sunday school uyasifundisa. Make Jabu ngiyakuva wena ubala ukuthi ngabe uyajika. Hey mina bese ngisekhaya ngengqondo. Haleluya. Bathi ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngokuthi livi lakhe amana mane lehle. Haleluya. Sithi nasithandaza sithi alibuyeli futhi kuye lilambatha. Bekangeke akhonze ngale ndlela nqeku uma ngabe thina bantwana bethu ba right. Ubonile ukuthi bantwana bethu abakho kahle. uNkulunkulu wabehlisela kunalangibusisa khona la kuDeuteronoma uthi noma senihlele etafuleni nidla badliseni bona haleluya kuletikhathi sesigcwalele bazalwane noma abafati bomake labathathi nabahlele etafuleni babhizi bakhefuta tindzaba ukhuluma uzukhohle ukuthi kunemfana and mfana nakaphuma khulume athi ngani make ngimvile athi bazalwane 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 Haleluya. Ngiyanxusa uNkulunkulu ukuthi angilekelele nami ngiphambi kwenu. Haleluya bazalwane. Siya ezwini lababa uNkulunkulu. Haleluya. Ndokhuluma inkosi. Haleluya. Ndokhuluma uNkulunkulu bazalwane. Ngengikhulume mina kodwa yena utawukhuluma. Tawuhlala bazalwane etindzebeni temlomo wami. Ingoma yetingoma, haleluya. Live laNkulunkulu. Ngoma yetingoma, haleluya. Leleswati ngiphethe lo. Letangifundzela siya chapter number 5 egameni lika Jesu. Bese ngiyaqela bazalwane ngokutitfoka lokukhulu. Lo letangifundzela ngifundzele kahle ngoba sinetalukwati la. Haleluya. Ogogo gama udova nasophuma naso uyakubuta. Kuthi mfana maye bebathini lapha. So ngicela nje afunze nje kahle lolo tayifunza alifunze alifunze nje angifikele ku8 aqale ku number 2 la kulo chapter number 5 aqale ku number 2 ayofika ku number 8 egameni lika Jesu. Don't wait for tomorrow to change your mind. Cause Jesus may come any day. And when he comes, he will find you being ready for him. Jesus. Makoti. Ngalala. Amen. Ingoma yetingoma chapter 5 verse 2. Sihloko sithi ingoma yesine. Makoti ngalala kodwa inhlitiyo yami ayizange seyibuthi hluthu buthongo. Lalela Lo ngithandzako uyanqonqotha uthi ngivulele dzadzewethu sithandwa sami tuba lami wena longenasici wami inhloko yami seyinethwe ngematolo tinwele tami tinemswakama wasebusuku Ngiwukhulumile, ngiwukhumulile umjiva wami, ngiphindze ngiwembethe, ngiphindze ngawembatha yini? Ngitigezile tinyawo tami, ngiphindze ngatigqolisa yini? Longitsandzako wami wase ufaka sandla sakhe esikhwaleni semnyango, inhlitiyo yami yase icala kumhawukela. Ngase ngiyawuvuka ngiyawumvulela lomtsandzako wami. Sandla sami sasimpotsa imure, tingalo tami tigeleta imure lapho eti etibambeni tesivalo. Ngamvulela longitsandzako wami, kodvwa longitsandzako wami abesahambile angasekho. Inhlitiyo yami yaphuphumela kuye ngesikhatsi akhuluma. Ngamfuna, kodvwa azange ngimtfole. Ngambita, kodvwa angizange asabele. Balindzi basebusuku bangitfola ngesikhatsi bajikeleta ekhatsi edolobheni. Bangidzinza ngendvuku bangilimata, bangemuka lijazi lami, labo balindzi betibondza. Ngiyaniyala madvodzakati aseJerusalema, nanimtfola longitsandzako, nitamtjela kutsini? Nibomtjela kutsi ngiyafa lutsandvo. Cela ngibongele mamfundisi Mbowane egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu Baba Tongcwele selifundweni lakho. Qinisa imisipho Baba Tongcwele njengesisike zawo. Babe sivule tindlebe tikamoya, ugucule nemiqondo yethu ukuze livi lakho lingene lihlale. Siphume kule ndzawo solela. Qinisa inokati yakho, khulume konke Nkosi yokushidilele engqondweni yakhe, akuphindisele ngomlomo wakhe egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela kufuza lo 3 bazalwane futhi nalo 8 egameni lika Jesu. Uthi Ngiwukhumulile umjiva wami. Ngiphindze ngiwembathe yini? Ngitigezile tinyawo tami. Ngiphindze ngitingcoliswe yini? Lo 8. Ngiyaniyala madvodzakati aseJerusalema. Nanimtfola longitsandzako nitamtjela kutsini? It's a question mark. Nibomtjela kutsi ngiyafa luthando. Oh yes Lord. Hallelujah. Ngito khuluma bazalwane nasi isihloko sami kokuthi make sure ukuthi it's not too late. Hallelujah. Make sure ukuthi akusi late. Noma make sure ukuthi kungabi late. Hallelujah. La sifundza khona bazalwane egameni lika Jesu ingoma lehlabelelwa ngumakoti. Hallelujah. Uyihlabelela abangani bakhe. Livi laNkulunkulu lisivetela kahle lakuqaleni kokuthi uma kukhulunywa ngamakoti kukhulunywa ngebandla laNkulunkulu. Haleluya. Uma kukhulunywa nje make ngemfati kusuke kubeke libandla laNkulunkulu. Haleluya. Uze uthi ngaleqaleni uma kaqhaza lobhala lencwadi Uthi libandla laNkulunkulu nguIsrayeli lebekathandwa nguNkulunkulu. Haleluya. Athi libandla laNkulunkulu ngumakoti waKristu lebekathanda nguKristu. Haleluya. Ngitokhuluma bazalwane ngamakoti. Haleluya. Lolibandla laNkulunkulu egameni likaJesu. Uyahlala phansi makoti la. Uyahlabelela, uhlabelela kubangani bakhe. Hallelujah. Uhlabelela lengoma uva buhlungu cause it was too late kuye. Hallelujah. Kungako ngithi ebandleni laNkulunkulu make sure makejawuka ukuthi it's not too late. Make sure ukuthi kungabi late. Hallelujah. Hleli phansi intombatane iyabalisha. Ithi ngalala but ekulaleni kwami kunento lebeyenteka kimi hlitiyo yami beyingabuthi chu kuthongo in other words lo muntu walala but wangabi nokuthula haleluya yalala lo makoti wangabi nokuthula ngani bazalwane lithi uma kabaqoqela Uthi umyeni wami noma lo bekathandwe ngimi noma lomthandzako wayemile ngasemnyango. Haleluya. Anqonqotha. Haleluya. Lo bekamthanda lize lisho kahle leleswati lithi lothandziwe wami. Haleluya. Bekamile ngasemnyango anqonqotha. Haleluya. Kukhala makoti lebe sekulate kuye kokuthi angasala khala. Kukhala libandla lebe sekulate kulo kuthi angasala khala. Haleluya. Lithi lekhatha nqonqotha. Uyakhuluma lo mkhwenyana mile anqonqotha. Uthi mvulele Dzadzewethu, ngalamanye amagama lekhatsi lomyeni emnyango akokota bekambongelela. Uhleli makoti ngekhatsi, uyamuva uyakokota. But uhleli ngekhatsi. Asazi ukuthi bekentani, but siyokuthola ekugcineni ukuthi lo makoti bekentani. Haleluya. Uthi mvulele kungathi bekathi sithandwa sami. Ngivulele my love. Ngivulele my darling. Ngivulele wena lotsandvwa inhlitiyo yami. Khosi lithi lifu laNkulunkulu. Nkulunkulu wamtsandza Israyeli. Lithi nawubona ufundza ngale ekuqaleni lithi ngendlela mtsandze ngakhona. Lithi waba Israyeli inhlavu yesinapha esandleni sakhe noma waba sitshalo lesithile esandleni saNkulunkulu lithi ngenxa yethando laNkulunkulu wamsephula eGibhithe Israyeli wahamba naye uNkulunkulu why because amthandile Israel naKristu Jesu bazalwane umile kumakoti uyakokota uthi mvulele sithandwa sami ngiyakuthanda ngivulele kungathi ungabala nawe lamagama lithi livula uNkulunkulu kungathi makoti ubhizi make liphulele akanaki haleluya lithi lekhatha sakokota lithi wakhuluma lamagama lamfunze khona kulo number 3 lithi kunemvo ngoba lithi livula uNkulunkulu bese kwenta ngathi kuyasa and sithi nakusa kuba mnyama kakhulu haleluya lize liyabala lithi usuyakhala lo mkhwenyane kokuthi amatolo sekahlele enhloko yami haleluya lithi ngenxa nakokuthi bengikhona busuku bonke sekunento lengiyivala nhloko lengibambe ebusuku haleluya uhleli makoti phakathi akanandzaba nokuthi Jesu noma umkhwenyana bekasalamile ngasemnyanga ngqongqotha haleluya uyathula ubabhizi ngalokhu babhizi ngako lithi livula uNkulunkulu wabese uyakhuluma namagama langivisa buhlungu wathi lalela kunemjiva lo ngiwufakile wami lo mjiva haleluya ha bazalwane lo mjiva wami Hallelujah. ngiwukhumulile ngifuna ukukunika wona Jesus. but angikhona ukukunika because you didn't open the door for me Hallelujah. awuwavulanga emnyango ngenenjani ngiwubisete yini Oh, Jesus. haleluya Hallelujah. haleluya bazalwane Jesus. lithi wathi ngiwubisete yini lo mjiva Ngithothuthuka ibandla bazalwane. uNkulunkulu nakafika empilweni yomuntu Yeah. noma Kristu nakafika empilweni yamakoti Hallelujah. kunezinto lamphathele tona lafuna kumniketa tona but there is a problem cause akakavulanga mnyama Oh, Jesu. uyambuta uthi netinyawo tami Bengitingezile. Ngiyodlala ezinyaweni zikaJe. Uthi netinyawo tami bengitihlobisile. Kanti why wena myeni uhlobise tinyawo ngoba udinga amakoti. Kanti ufike etinyaweni takhe ahlale. Oh yes Lord. Bekadinga amakoti. Make lotofika etinyaweni ahlale. Uthi njengoba sendigezile. Ngihambe ngatingcolisa yini. Hleli makoti. Hleli makoti. Ubhizi makoti sitawuva ukuthi ubhizi ngani make Nkosi. Hleli makoti. Akasenandzaba. Hallelujah. Lithi kwahamba. Solumile emnyango. Kwafika isikhathi. Hallelujah. Lithi lithi bazalwane. Haleluya. Uyabona mamyeni kokuthi la ngangivulelwe ngoba bazalwane nayi imfihlo. Uma kafika Jesu kuwe akokoda akanaso sikhiya. Sikhiya sinawe. Sikhiya siphethe nguwe. Wena kumele uvule. Haleluya. Ngiyacela mawami nithe phambili. Haleluya nethu. Haleluya. Nibuke ngalakini. Sikhiya bazalwane. Oh my God. Sikhiya. Akanaso Jesu. Jesus. Angani. Sikhiya. Akanaso Jesu. Hallelujah. Sikhiya sinamakoti longane. Lahlala vule. Hallelujah. Lithi lifu laNkulunkulu. Wabe uthatha umunwe wakhe. Oh my God. Wathatha umunwe wakhe. Wawudlondla embobeni. Hallelujah. Hallelujah. Lekhatha udlondla. Lithi lifu laNkulunkulu makoti. Lithi lecala emva lokho inhliziyo yakhe yamhawukela. Hallelujah. Hey! Jesus. Hayi, asemkhulule iqiniso. Kunabantu labangakavuli. Yeah. Bathi yena Jesu, ngenxa yokuthi abavuli, uvela adlole. Ingalo, ingalo bazalwane, uvela adlole. Letha amadodla amakoti ngemuva, uyamhawukela. Akanandzaba, akavuli. Haleluya. Hallelujah. Uvela adlole. Simfake mfakaza kuthi ngiyakholwa. Bathi siyabona ukuthi kunendoda lengakangeni. Hallelujah. Hayi, Waphuma. Lekhatha afaka ingalo. Ah, bazalwane. Jesus. Lekhatha afaka ingalo. Hallelujah. Ngiyacabanga bekacabanga ukuthi hayi into awuvulele. Jesus. Ithi makoti wamhawukela. Kanti it was too late. Awu Jesu. Wajika. Wajika. Umkhwenyana wahamba. Hallelujah. Makoti. Letha amaqala okuvula. Lithi lifu laNkulunkulu. Cela ngiqale phansi mama ngiyabo. Lithi lifu laNkulunkulu. Letha amaqala okuvula. Yeah. Hu, Akasekho makho umkhwenyana. So uhambile. It was too late. Uma ubala lesikhathi lafike naso. Uma umbula abazalwane kuqala afikile. Naye bese kadwa amakhaya. Hallelujah. Bathi wakhambisana inkinga ke. Sengitomane ngithi umuntu. Utomkhumbula. Hey, avikalo yezwi. Waphuma makwathi wazupha. Wathi yaphuma wathola umyena ngekho. Lithi wasifuna. Sengiyothandaza. Lithi wamdzinza. Wamdzinza. Kanti before avula bazalwane, lithi livula uNkulunkulu bekabhizi nemure. Imure is a cutex. Bekabhizi netingalo takhe. Ngalamanye amagama bekanake kokuthi lento lenginayo lapha engalweni tami angeke ngikhone ukuvula. Akemele ncane kome. Libandla lanamuhla libhizi ngetinto talo. Uyafaka umono bathi abavuli. Uyafaka umono bathi bangavuli. Oh my God. Makhona walesikhathi. Hey sisi wami kasibatshela sithi toba lady athi malini kancane hayi siyakhonza thina ku-right ukusihambela kahle hayi makasibasoli nathi bavela muntu bona bakafunanga ngabe nakavulile namvulele wangena kunento lakuniketa yona athi nobholoko sibabona ngey'mpahla zabo sibabona ngenkambo sibabona ngey'thelo letha bakhuluma kulamakoti athi I have something for you to give you open the door ngoba bantu makebhowane abatifuni into kaJesu bathi bona bayamfuna Oh Jesus. uyena umuntu Nkosi. Oh Jesus. lento le beyirepresenta kumbatha kwaKristu kuthi uyoba umKristu lento le bekakhuluma ngayo make le bekusithembiso Jesus. athi sesiyaphila ngezithembiso esiphiwe inkosi simile njalo abazalwane wena uhamba unathembiso Hallelujah. haleluya lento uvemuno hey kutoba late lekhathathi i have something for you uma ngabe bekungimi makethawo bengiyosupha leso sikhathi cause i know ukuthi mina I don't have something but Jesu na something for me bantu abatifuni make tinto taJesu Hallelujah. abamfuni Jesu abanike nje tinto tabo Oh, Jesus. ngoba Jesu nekhathi akunika into yakhe sithembiso sokuthi ubone ukuthi lo waJesu Yeah. upromisiwe lo makoti wewundlu Hallelujah. bathi abatifuni tinto taJesu Oh Jesus. bafana nalo makoti lithi when she opened the door Oh Jesu. wa-ophela it was too late kuvula haleluya Hallelujah. lithi waphuma sekumnyama ngoba nale cutex yakhe leyo ayifakile ngathi lithi ibhayibheli beyincinca ithi nci Oh Jesu. ah bazalwane Jesus. uma ngabe bekavula lo make kuningi leyo ngabe ukuthola kuKristu lenathi sikutholile lithi livula uNkulunkulu waphuma bese kumnyama ngoba nakusa kuba mnyama la kulelive kusho ukuthi uma uma kumnyama ebusuku kuba nemagazi lithi kwakunemagazi uh atawufika amagazi haleluya libandla laNkulunkulu mntabe selingekho lithi livula uNkulunkulu waphuma makoti kanti sekulate makati bamkatabula bathi ufunani bathi ngingambona bathi yena akekho loyo muntu ngoba lithi livula uNkulunkulu nakususa ibandla uyokusala netinhlupheko sathane amabhilida njengoba ungalifuni manje izwi likaNkulunkulu lithi Oh Jesu. waphuma bamqaqabula kwakhala timvuko bamuka nejazi Oh, haleluya bamuka nejazi ngathi ngiyambona sekahlela hawulisa sekathandaza ngiyakuvesi 8 egameni lika Atsatsa amehlo wabhekisa etulu. Athi uyabuka ngoba iJerusalema alikho phansi. Lithi wakhala wathi hey labaseJerusalema nantambona. Hallelujah. Nitamtshela kuthini? Oh Jesu. Abakaphenduli. Abekho. Abamuva. Hayi mani. Abamuva bekho. Sebahleli nenkosi. Labavume ukuthi bayikokota. Avule bese iyangena impatha indodayo. Ah bazalwane. Jesus. Kakhala makoti it was too late. Hallelujah. Khala makoti. Oh Jesu. Ngathi abheke etulu. Ndodakazi yaseJerusalema. Naningibonela Nkosi yami. Ngolothandwe ngini. Oh Jesu. Nandangibonela. It's the question mark. Oh Jesu. Which is there was no answer. There was no answer. Ah, utawuviwa ngubani? Ngoba nyalo sekhona ithuba. Ngubani lotokufa? Hallelujah. Ngubani lotokulalela? Jesus. The time labangcwele sebakhuphukile nenkosi. Bayohlala eJerusalem. Ngubani lotokuva? Uyawumemeta. Umemeta uzobuthi uthi namake mtshanani kamboni. Yeah. Ukuthi nya. Awu nemfundisi bambanani kamboni. Oh Jesu. Uze uyakhuluma lo mfana. Hallelujah. Uthi nibomtshela ukuthi ngiyafa lithando. It was too late. It was too late. Bayambuta labangani. Bathi bekanjani? Lolu mfunako kanye unjani? Uma uqhubeka wehla. Bathi kanti ufuna yena wena unjani? So uyaqala uyambala mangelikhulele. Umuhle uyakhanya ngelibala. It was too late. Ngathi ngiyabona, ngathi ngiyamati lo Jesu waseKalvari. Lo wasifela bathi it was too late. Athi ngiyamati lo Jesu bekashumayela ngoma ngemakhathu. But it was too late. Athi Hallelujah. ngiyamati lo Jesu bekashumayela abafundisi. Athi it was too late. Athi ngiyamati lo Jesu wavula timpumputhe emehlo. Jesus. Athi it was too late. Oh Jesus. Oh It was too Jesus. late. Oh Jesus. It was too late. Ungeke yini nanamuhla sesenalo mfuko. Bongeke yini nanamuhla. Saniketiwe letfuko. Cause it's going to be too late. Hallelujah. Utawuba late. Utawubabuka uthi ngathi bebakhuphuka intsaba. Ah, Ngokuthi umhlabelele namehlo onke umbona. Oh Jesu. Utawubabuka ukuthi hayi ngathi ngibavile bahlabelela ngala. It's going to be too late. It's going to be too late. Jesus. It's going to be too late. Ungeke yini wathina nifemfa sekhona Oh isikhathi. Jesu. Wathi ngiyavula. Yebo bengisolo ngihamba ngivingana. Bathi bewungakavulelwa ngena. Sengakakhuphuki Jesu bazalwane. Usesekhona. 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 Usesekhona Jesu. Jesus, Jesus. Oh, Kungabi late. Setikhathi tokugcina iyabuya. Oh Jesus. Lazalwana. Njengoba ushoneyela ungafuni kuphenduka. Utokhala njengalo makoti. Sekahawulisa bamshaya. Ngoba emadimoni ayababusa, Sathane uyababusa. Athi lokhala komaye kuwe mhlaba. Tabehlile Sathane. Kuyophela ukuthi ufasta. Kuphela ukuthi boshumayela. Kuyophela ukuthi bayakwanda esonweni ukuthi uyatenda dini. Kodwa ubuhlelo uhawulisa. Bathi kanti lo wakho lokhuluma ngaye unjani? Bathi nasimama akasusiwe emhlabeni ngoba uyosuswa. Uyawususwa. Ongeke wena wena ifeva nanamuhla. Emini ngingakashonanga lami. Waphakamisa isandla sakho wathi Nkosi, I open my heart for you. I open my heart for you. I open my heart for you, Oh, Lord. Jesus. Ngiyavuma. And then if I open my heart for you, lolomnika kona. Akusebenzisi. Uthi my feet are clean for you to stay. Hallelujah. Bazalwane uyabuya Jesu. Yena Kuba Siyemthandazweni bazalwane. Oh, Jesu. Uthi Sambulo chapter 3 verse 20. Ngimile emnyango ngiyangqongqotha. Hallelujah. Sikhuluma ngaJesu longajaki. Sikhuluma ngaJesu longakutatadelisi. Sikhuluma ngaJesu longakugijimisi. Sikhuluma ngaJesu longangeni kumuntu ngenkani. Sikhuluma ngaJesu lomela wena eme ngenhlitiyo yakhe yonke eme ngesineke angqongqothe. Alinze wena ukuthi uvuke. Lo mhlabelelo uhlabelelako uthi imikhuba yobumnyama iyalixosha ikhwezi. Baze bangavuli bazalwane asingavuli omakoti libhayibheli lithi bekabhizi ngeminako yelive. Hallelujah. Bantu lababhizi bazalwane nawukokota bayaqansuka. Bantu lababhizi bayaphazamiseka nakukokota umuntu loletha impumelelo. Bantu bafisa ngathi bowungathi abentele bakuthandzako bakhohlwe ukuthi uyabuya Jesu. Uyabuya Jesu bazalwane. Uthi umile emnyango uyakokota. Uhamba lisondo ngeke kusende ezulwini. Ulingisela labakholwako ngeke kusende ezulwini. Kodwa kumele sithathe sidecide sivule umnyango. Oh, Jesus. Into kasakumele senda singabi ngcwele kuNkulunkulu. Sibhizi kakhulu ngetinto tethu. Hallelujah. Ithi inkathi yenkosi ufakile umunwe Jesu. Bangavuli. Kungakho bazalwane baze bangavuli ngekhathi le bebabhizi ngetinto tabo. Ngoba iBhayibheli nalikhuluma ngemure utawukhumbula ukuthi mhla tati uJesu tati tati phethe makha. Hallelujah. Imure ngilenye yemakha. Umuntu losabhiza sathi khola yena. Umuntu losanaka kwakhe akanasikhathi sekuvulela Jesu. Oh, Jesu. Uthi akakuvuleli umbona ngendlela enangayo. Asibe namuntu bazalwane. Kodwa sikhalela lokuthi singasichithi isikhathi. Simoshe imali sigibele siyokhonza. Kute lesikuzuzako. Hallelujah. Impilo lebesiyiphile eveni sahlukana nayo. Sesifikile enkosini la sivula iminyango yangena inkosi. Inkosi yafika yakhipha kwethu yafaka kwayo. Seside kwethu. Namhlanje sesiyathandaza. Oh Jesus. Bakhona bomake Oh, labathi ngilihambile lisonto kodwa ngiyeva ukuthi akakangeni enhlitweni yami. Lokuthi akakangeni mzalwane umbona nakahluleka kuthatha inqumo letiqinile enkosini. Kulula nje ukuthi bathi kuyahanjwa make sibuye njengoba nila umuntu longakasitakali kulula ukuthi magama okuqala athi akanamali. Hallelujah. Magama aqala liqedile libandla lawo magama langanamali uthi imali entweni yenkosi unayo imali etintweni takhe Oh Jesus. uyadla uyagqoka but akanamali entweni yenkosi angithi bazalwane bengicela labathi inkosi ufake umunwe nakini angilibele ukuthi akavuleki bengithi kuvulekile Jesus. bese ngicela namuhla Nkosi ungene ubuse impilo yami cela labo bazalwane bamane baphakamise tandla nalabathi Nkosi sidamile ngoba bazalwane kuba sekhathi esontweni kufanele ukuthi kufakwe umunyo akukavuleki nasekuvulekile sitawubona ngawe ukuthi kuvulekile nasekuvulekile sitawubona ngetinto tenteka ukuthi sekuvulekile akekho umuntu bazalwane lotaphusha nalotakulonza akusole ukuthi kungani unyamalale kangaka tabe kuvulekile Oh Jesus. utabe u-understanda ukuthi angifuni kufike isikhathi ngiyokuvula kanti sekulate Oh Jesus. vula nyalo ngoba nawungakavuli maketshawuka bantu labathi bavulile ubabona ngathi bayahlala Hallelujah. bakhuluma bangasicabangeki bakhuluma bakhona bacabanga ngathi nathi singibo akusuwe ukhulumako kuthi awuvulanga enhlitini ngiyacela siphakamise tandla sithathe step sokugcina simane side lapha altare Oh yaNkulunkulu Jesus. Nakusincono bazalwane. Impilo lebengiyiphila mina simnandzi. Ngeke ngihlulwe live bese ngidodlala endlini yenkosi. Hallelujah. Nasifika la uthi umhlabeleli sebehlukene nezwe lokona. Ngeke babhuqe nathi sibhuqe bese sifika endlini yenkosi siyakholwa. Hallelujah. Kumele sende njengekufuna kwenkosi. Ngiyacela make Mbowane ukuthi othandaza. Emva kokuba sathandazile make Mbowane, tinceku tenkosi tibuye tikusibekela tandla. Wena-ke mfundisi Mbowane, bazalwane nquma, nquma kahle ngempilo yakho. Livangeli akusiyinto ekuthasikeshi, asi-acti la, siyaphila. Siphila impilo nathi lesingakayikhethi. Lefike yasehlula. Vumela kuhlulwa uNkulunkulu. Oh Jesus. Vumela kuhlulwa uNkulunkulu. Yekela khona uNkulunkulu pretender. Bantu bathi lahla tono labanye babuyela bathi dobha bathi misela kubo bathi impucuko kuthi impucuko Kristu. Hallelujah. Lo shiyatona yatilahla kaphindza abuyele. Wake weva wona bathi Israyeli akabalambi kubuyela eGibhithe. Asibuyele eGibhithe. Ngiyasithandazela. Siyabonga baba uThumcwele. Siyabonga mnakekeli wethu. Siyabonga Thwala lethu. Siphambi kwakho moya longcwele. Siphambi kwakho moya weqiniso. Siphambi kwakho Baba. Sibafundi. Sihluleke. Nkulunkulu wami, sivale umnyango. Nkulunkulu wami, ngcwele. Awukhoni ukwenta lokuthathako. Ngathi mina tetfu. Baba unamandla. Emini ekujikeni kwelanga. Sikubonga ukukhipha inhliziyo yakho. Baba usiyele yona. Sibonga ukukhipha luthando lwakho. Baba usiyele lona. Siyatinikela Baba. Siyatinikela moya longcwele. Siyatinikela moya weqiniso. Siyatinikela moya wokukholwa. Siyatinikela moya wokuphila. Siyatinikela moya wokunqoba. Nkulunkulu wami. Sibonga kuwe, sibonga kunakekelwa kuwe. Size isikhathi sokokota. Baba Tonamandla, sidebeselela mvula. Emilini baba Tongcwele, bantwana bakho baphambi kwakho. Nkulunkulu wami longcwele, sithi letha kuwe. Phindze babe wentela umthatheko. Phindze babe usifake lesethembiso. Nkulunkulu wami longcwele, ngeke silunga kulo mhlaba. Singenaso isithembiso. Ngeke silunga kulo mhlaba. Singenaso isivumelwano. Ngeke silunga kulo mhlaba. Singakashadanga nawe. Nkulunkulu longcwele siyabonga. Baba tonamandla nababafati batitselula kuwe. Uyayazi baba inhliziyo yabo. Uyakwati baba tonamandla lebakudzingako. Nkulunkulu wami longcwele ngenelela etimpilweni tabo. Ungene nasetindlini tabo. Ungene nasemshadweni yabo. Ungene baba nasekukholweni kwabo. Hlumelanisa nabakungekho kube khona. Nkulunkulu wami longcwele siphume kule ndzawo sambe sonke livi lakho. Siyabonga baba longcwele nakumntwana wakho ubusise lokhulume ngaye baba waveta inhlitiyo yakho waveta litsetfo lakho babe ngaye baba longcwele siyamukela ngokukholwa siyamukela ngokutitfoba siyamukela baba longcwele ngokwehla phambi kwakho sathi ndzawo baba longcwele sibusa sonke silibandla lakho lesilivi lakho babusisiwe labanifako bandlule boneta siphela amandla yokuyafohla siphehle lesicuku lesingaphambi kwethu siphehle ebantwaneni siphehle emshadweni siphehle ebandleni ukwenta kahle siyabonga baba Ongcwele egameni likaJesu amen.